Bwskangni 12 November o haino hai Tripura hasteo kwtal khe laibumo swina thangwi tongo Tipra Mothani luajimung bai. Swkangni hai kheno khlaijaknai kotor luku kuthum panda Astabol thwng nokhlao. Aboni bagwino luku kuthum pandao borok banglainani bagwi tabuk Tipra Mothani luajimung bai kwrwng kwrwng thaio hojak pandarok khlaijagwi tongo. Abo hai kheno khlaijakha salche bai Tripura hangkor bai khopjak Damsarao bo. Tini o chwng oro Damsarao keha meeting, urgent meeting khlaiha. Chini mul uddesho wngkha 12 tarik Astabol o je rally no twiye chini Maharaj ni dagimo bai chwng jotto thanghani lama no chwng tre strong khe phunuknani bagwi jotto kok ake tong kok twi salainai. Aroni jotto phainai chini takhuk Tipra Mothani warriors rok no ang kabao chwng kok ake chini Astabol ni slogan no chwng kok twi salainai. Cholo Astabol! Cholo Astabol! Cholo Astabol! Cholo Astabol! Cholo Astabol! Cholo Astabol! 12 Astabol! Chalo Agartala! 12 Astabol! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha! Jai! Tipra Motha! Jai! Chalo Agartala! Chalo Agartala! 12 Astabol! 12 Astabol! 12 Astabol!